ווייל ס'איז שרעקליך. איך מיין אז מען זעהט זיך אליין. אה, מען דארף נישט, אה, מען קען, מען דארף זיך נישט זעהן. מען קען. מען דארף זיין זיכער אז. מען קען טון אזוי און אזוי זעהט מען נישט. יא. איז בעסער? דארף זיין זיכער אז עס איז נישט אפגעשניטן דארט. נע, עס וועט זיין אפגעשניטן איז נישט געווענליך. אה okay. דאס איז נישט קיין. אה נישט פאר. ס'איז נישט פאר די Oscars. יא. איז א, איך האב געוואלט אייך פרעגן, קודם כל, ווי אזוי מען פירט זיך אויף אידיש ווען מען באקענט זיך מיט א נייעם מענטש. מען האט זיך שוין באגריסט מיט דעם מענטש, זאגט שלום עליכם, א גוטן, איך ווייס וואס. אבער וואס זאגט מען, מען דארף, ווי אזוי מען שטעלט זיך פאר. ס'ווענדט זיך וועמען, צו איז עס א יונגער מענטש, צו איז עס א עלטערער מענטש, אין סטאטוס פונעם מענטש. okay, מאכט זיך באקוועם, אט וואס הערט זיך ביי אייך, וואס טוט? גארנישט, גארנישט. וואס טוט איר מעוויסל? יא, פשוט relax, דאס. איז מיט וואסערע מענטשן וואלט איר למשל געזאגט, וואלט איר געדוצט? דאס איז א פראבלעם, ווייל די אמעריקאנער פארשטייען נישט, ס'איז א גרויסע חילוק, מען דוצט זיך נישט, סיידנס מען איז א גוטער חבר אדער מען איז א קרוב, און זיכער נישט מיט א עלטערן מענטש. זיכער נישט. ניין. ווי געזאגט, סיידן ער איז א קרוב. ס'איז דא א חילוק צווישן מענער און פרויען? איך האב געהערט אז צווישן חסידים וועלן די מענער אירצן די פרויען אדער עפעס אזוי. אוי יא, ביי די חסידים דאס איז אנדערע געזעצן. יא יא. ביי די חסידים זאגסט מעוויסל, וואס זאגסטו מעוויסל? כ'ווייס נישט. מען דארף, אבער א הונט קען מען דוצן? אדער דארף מען אירצן? אדער עס ווענדט זיך אין דעם הונט? טאמער ס'איז דא מענטשן וואס אירצן א הונט, און דאס זענען אידיאטן. און ווי אזוי? און מען קען דוצן די אידיאטן? אדער מען קען. ניין, נאר דוצן. פער זי, פער דו. פער דו, okay. און מ'האט טאקע אין אלטע היים געזאגט דוצן און זיצן און, אדער נישט זיצן. אירצן. אירצן, יא. אירצן און דאס איז א דייטשמעריזם. דייטשמעריזם. רעדן פער דו און פער זי, אבער אבער ס'איז דא מסתם א אלטע אויסדרוק וואס איך געדענק נישט. אפשר דוקען? דוקעווען? ניין. אבער א אירצט אים יא. אויב אזוי איז ער א דוצט אים, ניין, כ'האב קיינמאל נישט געהערט. ניין? מ'האט געדארפט צוהערן צו די באבע, צו מיין באבע רחל. באבע רחל? מיין באבע רחל איז געווען די טיפישע אידענע פונעם פארגאנגענעם יארהונדערט. אבער ווען איז זי געשטארבן? און האט זיך אנגעטון וויאזוי זי האט זיך אנגעטון, וויאזוי זי האט גערעדט, דעם גאנצן טאג האט זי געזאגט. עס איז געזאגט תהלים? מסתם, יא תהלים. מען קען זאגן עפעס אנדערש חוץ תהלים? ניין, זאגן הייסט דאווענען פון א פרוי. אה, טאקע? יא. אלע פרויען ווען זיי דאווענען זאגן זיי. דאס וואס האט זי געזאגט? די תורה? יא יא. יא, זי האט נאר ארים עריש און זי האט עס געזאגט אין אזא טאן אזוי ווי אזוי ווי זי האט געוויינט אסאך מאל. דאס הייסט אירע צרות זענען אריין אין דער ליטעראטור. און היינט היינט וויינט מען נישט. היינט וויינט מען נישט ביים דאווענען. ס'איז עפעס ארויס פון די מאדע. היינט איז מען צו צופרידן אין אמעריקע. אה, דאס איז די צרה. אייראפע איז א אנדערע וועלט. איך האב געוואלט אייך פרעגן, למשל ווען א בחור און א מיידל האבן זיך באקענט, וואס האבן זיי געטון? ווי אזוי איז דאס געגאנגען אין דער אלטער היים? ווען מ'האט געוואלט זיין זייער פארמעל, מיין איך האט מען געאירצט. אפילו יונגע מענטשן? וואס הייסט יונגע? יונגע מענטשן זענען נישט קיין קינדער. 18, יא, דאס זענען א פרייליין און א קאוואליר. אה, אזוי האט מען געזאגט. אפיציעל זענען זיי, זי א פרייליין ער א קאוואליר, יא בעיביס. יא, א קאוואליר און ער האט גערעדט זייער פארמעל, פרייליין האפמאן אדער פרייליין, מיר האבן זיך שוין באקענט אמאל, פרייליין, פרייליין, אדער פרוי אדער, יא. און ווי אזוי האט ער זי פארבעטן, האט ער זי פארבעטן אין גיין מיט אים שפאצירן אין פארק, אדער גיין אין טעאטער, אדער האט ער איר געגעבן א קארטל? ניין, ער האט איר נישט געגעבן קיין קארטל, ער האט, ס'איז קומט היינט פאר א שיינע שפיל, היינט איז אויף Second Avenue שפילן זיי, ווייס נישט וואס, איך האב בילעטן, וואלט איר גערן, וואלט איר געוואלט גיין? ער מוז זיך פרעגן כאטש. און איך זאג יא יא, אדרבה. אזוי איז טאקע געשען? מסתם זיכער, דאס איז געווען זייער. אינפארמעל, זייער פשוט און. און האט א מיידל אויך געקענט פארבעטן א בחור? געווענליך, איך מיין פארוואס נישט, כאטש געווענליך איז די פארמאליטעט געגאנגען נאר פון זיין זייט. א מיידל האט פארבעטן א בחור אויף שבת, ער ווערט פארבעטן אויף שבת און יא, אין הויז אריין. אבער דאס איז געווען מיט די מער פרייע, די פרייע חברה, יא? די נישט נישט די פרומע אידן. דא איז שווער, ווען זי האט אים פארבעטן אויף שבת איז זי נישט אזוי פריי. נישט אזוי פריי, יא. איז זי שוין א וועלטליכע, אבער זיי האלטן נאך טראדיציע. יא. אבער אבער אן אמת'ע פרומער איד וואלט נישט פארבעטן סתם מענטשן, אדער געלאזט אז זיין טאכטער זאל פארבעטן. דאס האט די מאמע, די פרוי פון דער שטוב האט זי פארבעטן. נישט א שדכן? וואס א שדכן? ווער ווי איז דא א שדכן? ס'איז נישט געווען א שדכן אין יענע יארן? ניין, מיר רעדן פון נישט פון א שדכן, דאס איז א גאנץ אנדערע קאפיטל. א שדכן איז, ער קען נישט פארבעטן. א שדכן קען נאר בעטן א בחור און א מיידל זאלן זיך זעהן, און ער האט אויסגעשפילט זיין ראלע, ער האט נישט קיין פונקציע אין הויז. עס זענען געווען שדכנים אין טשערנאוויץ? יא יא. אדער נאר פאר די אלטמאדישע מענטשן? יא. איך האב נישט געקענט קיין שדכן. וואס איך געדענק איז ווען מען האט א קאנפליקט גייט מען צווישן מענטשן. דאס קען וואס מיינט דאס? ס'איז אזא מין וועלטליכע משפט. מען וויל נישט גיין צום רב, מען וויל נישט גיין, אבער צווישן מענטשן, איך איך וויל אייך נעמען צווישן מענטשן, זענען א דריי פיר אדער אפילו נאר דריי מענטשן, באלעבאטישע, ווילן פסק'ענען צו ער איז גע, און דאס איז פונקט אזוי א געריכט, מען האט עס זייער ערנסט גענומען, גיין צווישן מענטשן. זענען נאך געווען דועלן אין יענע יארן? וויאזוי? דועלן, ווען מען האט זיך געשאסן איינער אויפן צווייטן. מסתם זענען געווען אבער נישט אין אונזערע קרייזן. דאס איז אין די זייער. נישט די אידן מסתם. כ'ווייס נישט, אפשר אויך אידן, זייער פרייע, זייער עמאנציפירטע. זענען געווען זענען געווען בחורים וואס האבן זיך גענומען דאס לעבן, אראפגעשפרונגען פון פון א בריק, ווייל די צוליב די ליבע. ס'איז געווען, און איך קען מיך נישט, אבער איך ווייס ס'איז געווען עמיצער, איז דאס זייער א היימישער בחור, איז געקומען אויף א אויספלוג און מיר האבן געהאט אזוי א שול גאנג, איז געווען א בערגל צעצינא, אהין זענען געגאנגען די יונגע מענטשן אויף א אויספלוג, עס איז א outing, מען האט מיט א רוקזאק און עסן פארן טאג, אמאל האט מען אפילו געזינגען און געטאנצט, אמאל בלויז געזעסן און גערעדט, און איינמאל, און איך בין געווען ביי דעם אויספלוג, איך ווייס נישט ס'איז געווען שמראקעס צו וואס, איז געווען א יונגל און א מיידל, וואס כ'האב זיי נישט געקענט, ס'איז געווען צופעליג געווען, און עס איז געווען א טייך דארט, א אזערע, און דאס מיידל איז אריין אין דער אזערע, און איז מער נישט ארויסגעקומען, און דאס יונגל איז נאכגעשפרינגען, און אויך נישט ארויסגעקומען. טאקע? וואו. און איך האב געטראכט, וויי איז מיר, וואס האט זיי די מאמעס זאגט, די מאמע מיט מיינע זענען אנטלאפן אין דער וועלט אריין, ס'איז צו קיינער נישט זאגן אז זיי זענען דערטראנקען געווארן אין צעצינא, מיר האבן געהאט אזא בארגל צעצינא. דאס איז כמעט א, דאס איז א ראמאן, דאס איז א. דאס איז א שרעקליכע טראגעדיע געווען. אבער נישט אלע ליבעס האבן זיך געענדיגט אזוי שלעכט. ניין, ס'איז נישט געווען קיין ליבע, דאס איז געווען א צופאל, ער האט זיך פשוט געוואלט, א לייטישער בחור, ער האט זיך געוואלט העלפן. אה, דערפאר. ער האט נישט געווען קיין ליבע. okay. און זי האט זיך נישט מכיוון אריינגעווארפן. יא, יא, okay. אבער ליבעס זענען געווען זיכער. איך קען מיך נישט דערמאנען. און ווי אזוי האבן די צוויי געליבטע, ווי אזוי האבן זיי זיך גערופן? ווי אזוי האבן זיי זיך גערופן? שטעל דיך פאר, טייערינקער, יא. ליבער. געווענליך ביים נאמען. און פארצויגן אמאל. שלוימעלע. יא, אזוי פארצויגן. איך מיין, עס וואלט געווען זייער אלטמאדיש ווען מען טוט דאס לובינקע. לובינקע, נשמה, נשמה מיינע. יא, דאס איז אין די ראמאנען. אין דער אמת'ן האבן זיך גערופן ביים נאמען. ליבסטע, אפשר האבן זיך ארויסגעכאפט אמאל ליבסטע. דושעניו. יא, דאס דאס איז אין די פאלקס לידער. איך בין נישט באקאנט, איך בין נישט אין די קרייזן געווען. דאס איז געווען א אינטעליגענטע אופן פון רעדן, מער אויפגעקלערט אדער אסאך זענען געווען לינקע, אסאך זענען געווען ציוניסטן, דאס איז א פראגרעסיווע גרופע. יא. דא, איר פארשטייט, אין פאלקסלידער איז עס פארהאן, און ס'איז געשען מסתם אין מיין מאמע'ס צייט, מיין מאמע, זי איז דער prototype פון א פאלקס מענטש מיט א געדענקען, און זי האט עס לאמיר זאגן ליטעראליזירט, ס'איז געווארן א ליטעראטור. און וואס איז מיט וואס איז מיט למשל מיט קינדער, אז מ'האט גערעדט מיט קינדער, וואס האט מען זיי גערופן? שעפעלע אדער איך ווייס. קינד מיינס טייער טייערער, מאכט נישט צו פיל זארג, סיידן ס'איז באזונדערע פאלן ווען עס איז געווען פראבלעמען, טייער קינד. האט מען געזאגט טאטעלע, מאמעלע? יא, טאטעלע, מאמעלע, קינד מיינס, ליבינקע. איך זאג אייך, די פאלקס לידער האבן מער אידעאליזירט דעם זשאנער. אין דער אמת, אויף וויפיל איך געדענק איז מען געווען מער up to date, ס'איז מ'האט זיך נישט אזוי, דאס דאס איז צו פאלקיש. טשערנאוויץ איז געווען א אינטעליגענטע שטאט, די איינגעבילדעטסטע שטאט דער וועלט. אזוי האבן זיי אליין אויף זיך געזאגט. יא יא. איז מסתמא האבן זיי זיך געזאגט אזעלכע ווערטער אויף דייטש, ניין? זיי האבן טאקע גערעדט דייטש. און דאס, יא. אבער דאס ווילן מיר נישט הערן. וואס? וואס? וואס זאגט איר האט מען טון? נו, דייטש האבן מיר גענוג געהערט. יא, אבער זיי האבן גערעדט דייטש. זיי האבן גערעדט טאקע דייטש. די באסאראבער, זיי האבן אריינגעבראכט א אידישן נוסח, און מיט פאלקישקייט, און עכטע פאלקישקייט. דאס איז געווען באסאראבער לעבן. איז לאמיר זאגן אז אז א בחור און א מיידל וואלטן זיי געגאנגען אין א רעסטוראן וואלטן זיי. זיי זענען געגאנגען קיין טשעטשענא. אין וואס? זיי זענען געגאנגען אין די וועלדער. אין די וועלדער? יא, נישט. אה, ווייל דארט קען מען זיין, דארט קען מען זיין אליין. מסתמא איז מען געגאנגען אין רעסטוראן אויכעט, אבער אבער מער צו זיין אליין. איך קען אייך זאגן, איך האב געהאט א שטיקל ראמאן, נישט נישט אומזיסט. נישט אומיסטן, איז געווען דער בחור וואס מיר האבן זיך געטראפן, איך ווייס נישט וואס פאר א געלעגנהייט ס'איז געווען וואס איז אויסגעקומען, מיר זענען געווען צוזאמען, אונז האט מען געדארפט זינגען עפעס אדער רעדן, אויפאמאל האט ער גערעדט רילקע, און איך געדענק די ווערטער, דו דער איך נישט זאגע ווען איך נאכט וויינענד ליגע, דו דער נעם מיך מידע מאכט ווי איינע וויגע, זי דיר די ליבענדען אן, ווי באלד דאס בעקענען בעגאן, זאבאלד זיי ליגן. אבער דאס איז איבערהויפט נישט אמת, מיר זענען נישט געווען אזוי שטארק אינטים, אבער ס'איז געווען אזא, ער, ס'האט זיך אים געגליסט צו רעדן אבער האב איך אים געענטפערט, אין יעדנס הארץ, לייוויק, אין יעדנס הארץ איז דא א ליכטיגקייט א שיין, אויף וועלכן שוועל דו זאלסט נישט שטיין, קלאפ אן און קום אריין, און קומסט אריין מען קוקט דיך אן, געדויערט עס נישט פיל, מען האט אויף דיר געווארט שוין לאנג, געטרויערט און שטיל, האסט נאר געדארפט דער ערשטער זיין אין הויז צו זיי אריין, און אויפוועקן אין הארץ ביי זיי א לעכטיגער שיין. דאס איז לייוויק בארימט, אבער אזוי אונז זעמער געווען ליטעראריש. עס איז אביסל אנדערש ווי היינט. איך מיין אז א בחור און א מיידל גייען שפאצירן אין וואלד וועלן זיי נישט רעציטירן לידער. אבער דאס איז א באזונדערע פאל, דאס איז נישט באמת, מיר זענען געווען, דאס איז געווען עפעס אנדערש, ער האט געהאט א כלה און איך האב געהאט א חתן, אה יא? מיר זענען נישט געווען קיין פאר. אה okay, עס איז געווען סתם א שפיל. יא, א ראמאנטישער מאמענט. איז ווי אזוי האט ער זיך באקענט מיט מיט יונה? ער איז געווען מיין א שוועסטער קינד, א אייגענע שוועסטער. אה, איר האט שוין שוין לאנג געקענט פון פון א שוועסטער קינד, א cousin, cousin, first cousins. מיר האבן נישט געטועט חתונה, דאס איז געווען א מיין מאמע און זיין טאטע האבן באשלאסן אז מיר. אמת? אז דאס איז א שידוך? יא, גערעדט א ס'איז געווען א שידוך? זיי האבן זיך גערעדט א שידוך, ווייל ער האט געדארפט ענדיגן ס'שטודיום אין איטאליע, נישט געהאט קיין געלט, האט אפנים זיין טאטע גערעדט מיט מיין מאמע, און מיין מאמע מיין מאמע איז געווען גרייט צו האבן א דאקטער, ווער נישט, איז אונז האט מען נישט געפרעגט. טאקע? אבער עס האט אויסגעארבעט גוט, ניין? וויאזוי? דאס הייסט עס איז געווען א חתונה און צוזאמען לעבן אסאך יארן. אבער עס איז געווען ביי די רוסן נישט אזא געדענע ווייל מיין טאטע איז געווען אין תפיסה, עס איז געווען א טרויעריג קאפיטל. אבער מיר האבן חתונה געהאט און מיר האבן געוואוינט אין זווענעטשקע ווייל דאקטאר יונגע דאקטוירים האבן באקומען ממשלה איבער זיבן דערפער און מיין מאן, ס'הייסט יונה האט באקומען האט אויסגעקליבן די דערפער ווי אונזער די גאטעסמאנס זענען געבוירן, זוויגעלע פון די גאטעסמאנס, דאס איז געווען זווענעטשקע. און ווי לאנג ווי לאנג האט איר געלעבט צוזאמען? ביז מען איז געשטארבן. און ווען איז ווען איז ער געשטארבן? דאס איז. איך מיין ער איז דא אין אמעריקע האט ער איז ער געשטארבן. יא. וואס האט ער געהאט א ראק אדער עפעס מיט א לונג. ער איז געווען א דאקטער האט געהאט א אפיס האט געארבעט אין שפיטאל Bronx Hospital און מיר האבן געהאט קינדער. איר האט נישט געטראכט וועגן געפינען נאך א צווייטן מאן? ניין. ניין? פארוואס נישט? איר זענט נאך א יונגע פרוי. כ'האב געהאט גענוג. ניין, ס'האט זיך מיר נישט געגלוסט קיין. די קינדער, די קינדער מיינע, חיימ'לע און טייבעלע, זענען געשטאנען ביי דער זייט, don't מאמע, don't. טאקע? יא. און איך האב געפאלגט וואס די קינדער האבן. טאקע? די קינדער האבן אזוי געזאגט? שלעכטע קינדער. איך ווייס נישט, ניין. ניין, איך האב נישט געוואלט האבן. יא, טאקע? איך האב געוואלט זיין פריי, קענען טון מיין ארבעטן און אזוי ווייטער. איז וואס נאך קען מען פרעגן? מיינע קינדער, טייערע קינדער, און עפעס אזוי ווי גאט האט זיי אויכעט ליב געהאט, צוגענומען. איך בין געשטראפט געווען פון אסאך זייטן, צוצונעמען די קינדער, דאס איז די ארגסטע שטראף. פארשטייט זיך איך האב געהאט מיין טרייסט וואס איך האב געהאט מיין אייגענע וועלט, שאפן און שרייבן און טון, אבער אזוי אין עראטישן בין איך געווען נישט אינטערעסירט. יא. Okay, ס'איז נישט פאר יעדן איינעם. איך וואלט נישט געזאגט, עס איז פשוט צופיל צרות געווען אנגעלאדן אויף מיר. יא, יא. א טייבעלע קראנק קינד, און ביידע קינדער האבן קין האטשקעס, זיי זענען געשטארבן. איך האב געהאט אסאך צרות. אבער מיר זענען דא היינט. יא. מיר האבן מזל וואס עס וועט זיין א שיינע מאלצייט. יא, עס איז תמיד דא שיינקייט אין לעבן. דער מענטש דארף אויסקלויבן. ס'איז דא פאעזיע, ס'איז דא געזאנג, ס'איז דא מאלעריי, ס'איז דא אסאך. די קונסטן זענען זייער זייער א מיטל זיך ראטעווען. ס'גייט דיר נאר אין דער באציאונג צווישן א יונגל און א ניין, לאו דווקא. וויאזוי זי האט אדער יונה האט גערופן די קינדער. יא, עס קען זיין וועגן דעם. יא, וויאזוי האט וויאזוי האט איר גערופן אייערע טאטע מאמע? מען האט זיי גערופן ביים נאמען? אדער מען האט זיי געזאגט טאטע מאמע. סתם טאטע מאמע? מיר האבן געהאט א טרויעריג קאפיטל ביי די רוסן האט מען ארעסטירט דעם טאטן, און ער איז געווען דער אומשולדיגסטער מענטש אויף דער וועלט, אויב איר קענט זיך א יעזוס, א הייליגע פיגור איז ער געווען, אזא איידלער, אזא גוטער, נאר דאס איז א מסירה געווען פון דער דינסט, די דינסט, און די רוסן האבן נישט געקוקט צו ס'איז אמת, כאטש ווען ס'איז געווען דער משפט, איז דארט איז געווען א ריכטער און צוויי בייזיצערס, די צוויי בייזיצערס זענען געווען לאקאלע מענטשן, און צופעליג זענען זיי געווען אדוואקאטן, און זיי האבן זיך זייער איינגעשטעלט מען זאל באפרייען דעם טאטן, און דער ריכטער האט געזאגט, טאמער וועט איר זיך נישט אפקלאפן וועל איך אייך מאכן א פראצעס, און אזוי האט ער געטון, ער האט זיי, יא, נאכן פראצעס האט ער זיי גע'משפט. איך ווייס נישט וואס איז געשען אבער איך ווייס ס'איז געווען א ביש מספנה און דאס זענען געווען זייער פיינע איידעלע יונגע לייט אדוואקאטן געווען. ווי אזוי האבן טאטע מאמע אויסגעדריקט זייער ליבע פאר די קינדער אין יענע יארן? אדער איז דאס געווען אזא אזא באהאלטענע זאך וואס מען זאגט נישט אפן? יא, מיר האבן זיי נישט געזאגט קוצינו מוצינו. מיר זענען געווען זייער איבערגעגעבענע, ליבנדיקע טאטע מאמע און קינדער. זייער איבערגעגעבן, מער ווי די קוצינו מוצינו'ס. דווקא דערפאר ווייל מען האט עס נישט אויסגעדרוקט? איך ווייס נישט פארוואס, אבער מיר זענען אזא נאטור געווען. מיר האבן ערליך ליב געהאט טאטע מאמע און געגלייבט אין זיי, און זיי האבן פאר אונז געגאנגען ביז אין פייער ממש. מיר זענען געווען זייער גוטע משפחות. ווען איך בין איך געדענק איך בין געווען שקארלאטין האב איך געהאט האב איך געמוזט ליגן אין שפיטאל עפעס צוויי וואכן און דער טאטע איז געקומען יעדן טאג און האט די מאמע איז געווען אין געשעפט דער טאטע איז געווען דער וואס האט מיך געבראכט די קראנקשוועסטער האט אלעס צוגענומען פאר זיך מילא. און פאר הינט, ווי אזוי האט מען גערופן די הינט? אדער האבן אידן נישט געהאט קיין הינט? מיר האבן נישט געהאט קיין, מיר האבן געהאט פריינט די די פאלקס, נישט פאלקס, די ווי האבן זיי געהייסן, די דייטשע. די פאלקס דייטשן. ניין נישט פאלקס, דערנאך זענען געווארן. שוואבן. וויאזוי? שוואבן. שוואבן. אה יא. זענען געווען שוואבן, און זיי האבן גערעדט דייטש, און זענען געווען אונזערע גוטע פריינט, זיי האבן געקויפט ביי אונז, און ווען מען האט געוואלט איך זאל א טאג פארברענגען אדער פרישע לופט, האב איך ביי זיי, ביי דער פרוי האליצקי, פרוי האליצקי, יאזעפין האליצקי, תמיד שמייכלענדיג, תמיד פריינדליך, און זי, און נאך איז געקומען היטלער האט צוגענומען אלע דייטשן, ס'הייסט ער האט זיי באפרייט, כ'ווייס נישט וואס מיט זיי איז געשען. אבער כ'האב מורא נישט קיין גוטס. ווער ווייסט? טאמער האט זי זיך באזעצט אין. כ'ווייס נישט וואס וואס האט ער מיט זיי געטון, זיי האבן געהאט אזא שיין פארמעגן, הייזער און גערטנער און און וואס נישט. האבן די האבן די ארעמע אידן זיך געפירט אנדערש ווען זיי טרעפן זיך מיט מיידלעך און בחורים ווי די ווי די מער פון די מיטלשטאנד? דאס קען איך אייך נישט זאגן, אפשר זענען זיי געווען הארציגע, אפענע, ערליכע, ווי די בירגערליכע שיכטע, די וואס האבן געזאגט פרייליין, קומט קומט מיר קענען זיך טרעפן פרייליין, זיי זענען געווען מער פארמעל די מיטלשטאנד, די פאלקס מענטשן זענען געווען ערליכע. עס זענען געווען אזעלכע וואס האבן געגלייבט אין פרייער ליבע און אזעלכע זאכן. אלע האבן געגלייבט. אלע האבן געגלייבט אין פרייער ליבע? דאס גלייב איך נישט. מיר האבן געלעבט אין א צייט פון גרויסע באפרייאונג. יא? לינקס, זייער לינקס. טאקע? אה יא. יא. כ'מיין מ'האט נישט באמת אזוי דורכגעפירט דעם, אבער טעארעטיש. טעארעטיש האט מען געגלייבט. און עס זענען געווען אזעלכע וואס האבן למשל געלעבט צוזאמען, געוואוינט אין די זעלבע דירה, כאטש נישט חתונה געהאט ע ה? עס זענען געווען אזוינע פארפעלקער. יא, אבער איך האב נישט געקענט. איך בין געווען מער מיט שומר הצעיר, די חברה, און אביסעלע supposedly פריי, אבער באמת בירגערליך. בירגערליך איז עס זייער, מיין טאטע מאמע וואלטן געווען זייער ש. איינמאל בין איך בין איך געגאנגען אויף א איבערנאכט אויספלוג, א נאכט אויספלוג מיט שומר הצעיר, פארוואס מיין חבר'טע בערטא איז אויך געגאנגען, און מיר זענען געשלאפן אינדרויסן, איז געצעלט האט מען נישט אויפגעשטעלט, אויף דעם געצעלט האבן מיר זיך געלייגט שלאפן, און איך האב מיך צוגעטילעט צו איר, מיר זענען געווען בירגערליך אין תוך. ס'איז געווען נאך אין יענע יארן אזעלכע, היינט רופט מען דאס, נו אפשר קען מען דאס זאגן סעקסועל באלעסטיגן, אזעלכע, ווען אה יא, זענען געווען. ס'איז געווען אזעלכע זאכן. איינער איז געווען, איך געדענק מיר האבן אים גערופן דער צייגער. דער צייגער? ער האט, ער האט. ער האט געצייגט. יא. יא, טאקע. און פונקט דעם זעלבן האבן מיר געזען אין וויען, פונקט אזא, עלעהיי. יא, יא, מיר מיידלעך האבן שטארק חוזק געמאכט און געלאכט, אבער ער, דאס איז ביי אים געווען א חלאס. יא, יא, יא. נאר ווי ער האט געזען א מיידל. האט ער געטון אזוי? יא. אוי געוואלד. נו, איז די וועלט איז נישט געווארן בעסער. וואס? די וועלט איז נישט בעסער. אה, גוט. מיר האבן געלאכט פון די זאכן. אבער עס זענען געווען אויך אזעלכע פאלן וואו דאס איז, איך מיין, היינט ברענגט מען מענטשן אין געריכט און עס איז די גרויסע טומל ווען יא, עס זיכער איז דעמאלט שטעל איך זיך פאר אז דאס איז גארנישט געשען. אין יענע צייטן איז האט מען מ'האט עס איגנארירט, פשוט איז א קראנקע מענטש, איך פארשטיי נישט. עס זענען נישט געווען אזעלכע פאלן ווען איך ווייס דער זון פונעם באלעבאס אינעם הויז איז געשלאפן מיט דער דינסט און מ'האט זי געדארפט אוועקשיקן. יא, זיכער איז געווען, אבער גארנישט געשען, מען האט זיך געמאכט נישט וויסנדיג, מען האט אוועקגעקוקט, אויב מען האט געקענט העלפן איז האט מען איגנארירט, און ס'איז צעפאלן זיך, עס איז געווען א זייער בורזשואַ אריענטירטע שטאט, אזוי אז די געזעצן וואס just so דארפן זיין לייטיש, אפילו ווען מען האט געזינדיגט האט מען עס צו. ס'איז געווען, ס'זענען געווען פראסטיטוטקעס אויף די גאס, אזעלכע זאכן? אוי יא. יא? ס'איז געווען א, אויפן מעיל פלאץ, אויף די עפנטליכע געשעפטן פלעצער, דער מעיל פלאץ למשל ווי אין טאטע מאמען גאס געשעפט, און מיר געדענקען איין פרוי, א אידישע פרוי, וואס האט געהייסן שיינדעלע. שיין, זייער זייער פאסיגער נאמען. יא, און זי האט, און מיר מיידלעך האבן איינמאל נאכגעגאנגען אונז האבן מיר געוואלט, כ'ווייס נישט אויב ס'איז א נייגעריגע, נישט באמת אזוי נייגעריג, אבער אונז האבן מיר, כ'ווייס נישט וואס האט אונז געשטופט, אונז זאל מיר איר קוקן אין פנים, זאגט זי, איר וואלט איך זאל אייך אויסלערנען? האבן מיר געזאגט, דער טאטע וועט אייך, מיין פאטער וועט איהנען צייגן, האב איך גערעדט, אוי איך קען עס קיינמאל נישט פארגעסן. און זי איז נעבעך געווען א מיטל יאריגע פרוי שוין, שוין א עלטערע פרוי. ווי אזוי זענען זיי געווען אנגעטוהן די פראסטיטוטקעס? זי איז געווען נארמאל אנגעטוהן. נארמאל? ווי אזוי האט מען געוואוסט? אנגעטוהן ווי אלע מענטשן, נישט געווען. און ווי אזוי האט מען זיי דערקענט? מיר האבן זיי געקענט, זי איז טאג אריין טאג אויס געדרייט זיך אויף. אבער היינט צו טאג זעט מען סתם. און דערצו איז זי נאך געקומען צו אונז אין הויז, די הויזמייסטערין, די סופערקע, איז געווען די וואס האט פארדינגען די שטוב. פארשטייסט? ס'איז באקאנט געווען. יעדע גרויסע שטאט האט ארום דעם פלאץ ווי מען סוחר'ט איז דא פראסטיטוטקע. און קעשענע גנבים. או! די גאנצע אונטערוועלט שפילט זיך דארט אפ. און אין פאל וואס איך קען נישט ליידן קיין עוולות, מוז איך מיך מיט אים אריינמישן. און אונזער איינגעשטעלטער דאגה כץ זאגט, קום אהער וועל איך דיר ווייזן עפעס ווייזן. און וואס ווייזט ער מיר? אז ס'גייט א גלח, א priest, און נאך אים קומט דער גענזעלע, א קעשענע גנב, און. אזוי הערט אויס זיין נאמען, גענזעלע. יא. און און ער און ער און ער כ'ווייס געדענק נישט פונקטליך וואס אבער אה ער האט ביי אים עפעס ארויסגענומען קען איך דאס צוקוקן לויף איך צו צו דעם גלח און זאג אים אויף רומעניש părinte vi s-a scos אז מ'האט פאטער מ'האט ביי צוגענומען מ'האט ביי דיר עפעס צוגעגנב'עט זאגט ער איך האב גארנישט מ'קען נישט און אזוי ווי איך רעד מיט אים קומט דער גענזעלע און גיט אים אפ דאס פארטמאנעי, ער האט טאקע גארנישט געהאט אבער יענער האט געפריווט. פארשטייסט? א קלוגער גלח. יא יא, א גלח. פונעם דארף, א גלח מיט א טארבע, ווייסט, ארעמע מענטשן. אבער מ'האט, מ'האט, איך מיין אז אז די פראסטיטוטקעס פראסטיטוטקעס זענען דארט געווען און דאס איז געווען אן אנגענומענע זאך אז מענער גייען אהין. נישט נאר אין טשערנאביל, אומעטום אויף די מארק פלעצער זענען דא שטענדיגע, דאס הייסט אויף דייטש אידיש האט עס געהייסן גיין אויפן שטריך. גיין אויפן שטריך, יא טאקע? יא, ס'איז נאך היינט צוטאג אויף דייטש. יא. און די גאס אליין הייסט דער שטריך. יא, מסתם איז געווען, דער פלאץ איז געווען די lane. ס'איז אזוי ווי אויף ענגליש די Sunset Strip. אה. אוי יא. ס'איז פון דייטש אריבער געגאנגען. וואס איז מיט למשל האמאסעקסואליסטן אין יענע יארן? מ'האט בכלל געוואוסט אז זיי עקזיסטירן? יא יא. אדער ס'איז געווען אזא. זיכער האט מען געוואוסט אבער ס'איז נישט געווען קיין. כ'קען מיך נישט דערמאנען. כ'קען מיך נישט דערמאנען. מסתם האט עס אבער געהייסן. מ'האט אמאל געזעהן צוויי מיידלעך האלטן די הענט און גייען אין די גאסן? יא יא. אדער צוויי בחורים מסתמא נישט. אדער אפשר יא. כ'קען מיך נישט דערמאנען. איך מוז מיך, מסתמא איז עס ערגעץ יא. אה, ווען איך בין געגאנגען מיט מיינע חבר'טעס האנט אין האנט, ווייסט, זענען מיר געווען זייער, אוי, מען וועט נאך עפעס מיינען, איך מיט מיין חבר'טע מינטשע, אדער מיט מיין חבר'טע פאגא, וואס מיר פלעגן תמיד נאטירליך זיך פירן ביי די הענט, אבער אבער מען האט שוין געטראכט, אוי, ס'איז עפעס, די וועלט איז שוין צו צו אומזיכער, מען קען נישט אזוי. אזוי האט מען גערעדט דעמאלט, יא. וואס? פאר די מלחמה האט מען שוין גערעדט אזוי. אה, פאר די מלחמה, די וועלט האט זיך נישט אנגעהויבן. אבער אין וועלכע וועלכן עלטער איז דאס געווען? ווי אלט זענט איר געווען דעמאלט ווען איר האט שוין געטראכט? פערצן פופצן יאר. פערצן פופצן. יא. יא. אינטערעסאנט. מיר האבן געהאט, מיר זענען געגאנגען, איך מיט מיין חבר'טע מינטשע, וואס כ'האב א ליד וועגן איר, יא. זי איז געווען א באסאראבער מיידל. און פריערט, און איך פלעג קומען צו איר, זי האט געהאט עטליכע ברידער און א שוועסטער, אבער זי איז געווען די יונגסטע, איז ווען איך בין געקומען זי נעמען אויף אויפן שפאציר, איז זי געשטאנען און געריבן די בריק, און געארבעט, די שוועסטער אירע איז אוועק קיין קיין אמעריקע, איך ווייס דער באלעבאס האט זי ארויסגענומען, און זי מיינט זי האט געריבן די בריק, און איך האב זי באוואונדערט ווי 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 איבערגעגעבן. מיין חבר'טע מינץ. זי איז זייער א סימפאטישע. און מיר האבן אסאך געלאכט. מיר האבן זיך געמאכט, מיר זענען געגאנגען אונטערן שירעם, ס'האט גערעגנט און מיר האבן געלאכט. מיר האבן זיך געמאכט א וועלט פון, אויפגעבויט א פאנטאזיע וועלט. אזוי ווי אסאך קינדער אדער יונגע. יא, מיר זענען שוין געווען teenagers. נישט קיין קינדער מער, זי איז געווען זייער א שיינע, א חנעוודיגע, שווארץ האר, יא, און העכער פון מיר, איז געווען שיין, מיין חבר'טע מינצע, אבער פארשטייט זיך מיר זענען געווען זייער זייער ערליכע חבר'טעס, קיינמאל וואלט אונז נישט איינגעפאלן אנדערע געדאנקען וואס די מענטשן, ניין, ביי אונז האט מען קיינמאל מיין חבר'טע פאגא, מיין חבר'טע מינטשע, מיין חבר'טע רעלא, איך האב געהאט חבר'טעס, און מיר זענען געווען. מען איז געווען זייער נאנט, אבער דאס איז געווען דאס. מיר זענען נישט געווען inhibited, ווייל מיר זענען געווען אזוי אומשולדיג, קיינמאל איז אונז נישט איינגעפאלן, נאר קראנקע מוחות האבן געקענט אנדערש טראכטן. איר קענט זינגען דאס ליד? אוי מיין חבר'טע מינטשע? יא יא יא. אויב איך געדענק עס נאך. איז אז איך געדענק עס נאך. ווען ברעכט דורך די טירן פון ארט און פון צייט, שטייסטו פאר מיר אין פארנעפלטער ווייט, און פון אונטער די צאמען פארלייגטע אפיר, דו שמייכלסט אן אייביגן שמייכל צו מיר, מיין חבר'טע מינצע. געגאנגען, אינאיינעם. געגאנגען אינאיינעם. אויף דער זעלבער? געוואוינט אין, ניין, געוואוינט, געגאנגען אינאיינעם אויף דער זעלביגער גאס, קינדער צעפלויגן אין שפיל און אין שפאס, קעשענעס פול מיט געלעכטער און פרייד, די גאנצע וועלט פאר אונז אפן און גרייט. נאר ווער וואלט געגלייבט זיך אפילו געטראכט אז נאנט ביי דער שוועל ווארט א פינסטערע נאכט אין אונזער שטיין-גאס ווי א פייעריגער שטראם וואלט ווערן פארשלינגען אין פינסטערן תהום מיין חבר'טע מינצע. איך קען נישט. עס איז געווען די צייטן פון טראנסניסטריע. זי איז אנטלאפן מיין איך קיין רוסלאנד. אה יא? יא, זי זי האט געשטארבן פון באסאראביע, זי געווען אירע טאטע מאמעס, און איך מיין, איך ווייס, איך האף אז זי האט ערגעץ דערגאנגען, ס'קען זיין מ'האט זי דערש, איך ווייס נישט, איך האב געמיינט מ'האט זי אפשר דערשאסן אדער וואס. איר האט קיינמאל נישט געהערט פון איר נאכאמאל? ניין, אירע טאטע מאמע האבן איבערגעלעבט אבער די שוועסטער אירע האט דער באלעבאס גענעמען קיין דרום אמעריקע, פון איר האב איך קיינמאל נישט געהערט. מיינט איר אז אז אייראפעער האבן פשוט נענטערע פריינטשאפט, נענטערע חבר'שאפט ווי אמעריקאנער? אז אמעריקאנער זענען מער אויבנאויפיג און מען קען נישט קומען צו נאנט? איך קען נישט משפט'ן, איך בין נישט, איך האב געהאט חבר'טעס אין אמעריקע אויך. אצל וועמען האב איך געהאט? וואס? דא דא אין אה יא יא, כ'האב געהאט לין סופר. איך האב געהאט א חבר'טע וואס כ'האב מיך באקענט מיט איר אין א קלאס, אין א ליטעראטור קלאס, זי האט זיך צו מיר צוגענאנטשעט און זעמער געווארן גרויסע חבר'טעס. איר מאן איז געווען אפטייקער, מיין מאן א דאקטאר, אין אסאך פרטים האט זיך עס געפאסט. און מיר זענען געווען גוטע חבר'טעס, און איך מיין די פאקט וואס איך בין אריין אין דער אידישער וועלט און זי האט נישט געהאט קיין ארט, און מיר זענען זיך צעגאנגען, איז זי געווען זייער באליידיגט וואס איך האב זי איבערגעלאזט, איך האב אנגעהויבן דארט אין, ווי האט עס געהייסן דאס הויז ווי מיר זענען געגאנגען, אידיש, איך געדענק. בראנקס הויז? ניין א קליין הויז איז געווען, די ביסט געווען אין nursery school. דו געדענקסט נישט? וויאזוי? אן ארבעטער שול נומער 10. יא עפעס דארט יא, אבער נאך איידער יא. שול נומער איינס. איך בין געווארן אקטיוו אין דער אידישער וועלט און זי האט נישט געקענט קיין אידיש, זענען מיר זיך צעגאנגען און זי איז געווען זייער באליידיגט. טוט מיין באנק כ'האב נישט געקענט גארנישט טון. זי האט געשיקט שפיאנען. יא? נאר איך האב דארט זי האט געשיקט א פרוי זאל געוואר ווערן וואס איך טו. און נאר יענער האט זיך ארויסגעכאפט. דערמאנט אים נאמען לין. זאג איך, yes, לין? where is she? כ'האב געוואלט הערן פון איר. אבער ניין, זי איז אוועק, זי איז אנטלאפן. אינטערעסאנט. וואס קען מען צייט צו טון? עסן, נו. וואס זאגט זי? ער זאגט עס איז צייט צו עסן. okay. איז א גרויסן דאנק אייך ביילע. אה, נישטא געבן די האנט. פארוואס. און איך ווינטש אייך א גוטן שבת. יא, א גוטן שבת, א גוטן שבת. א דאנק, א דאנק, א שפייז און טראנק. א דאנק, א דאנק, א שפייז און טראנק? עס איז געווען דא א טשערנאביל.